Oh, comment je avoir très mal au ventre. Yeah. Moi je suis musclé mon frère. Il faut que j'aille buter le mec qui est là-bas. Attends, j'ai besoin de mon flingue. Attention, je vais tirer. J'ai entendu, je suis mort. Vas-y frérot, attends, ça me gratte un peu le doigt. Hey, y va, j'ai le vertige.